Nyob zoo os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces Ntxawm yuav los rau lav nej saib na. Daim no yog plab nyuj xwb. Cov no yog es quav iab nyuj os, twb muab hau siav lawm ces yuav muab coj los lim li no es yuav cov kua sab hauv coj mus do xyaw nqaij lav noj na. Thaum txias lawm ces rau ntsev rau choj laub thiab nchuav kua tsib iab li no rau thiab es thiaj li qab na. Ces nchuav kiag cov kua txob hmoov liab ploog li no rau thiab mas thiaj li qab heev li os. Yog hais tias tsis rau kua txob liab liab li no ces tsis qab kiag na. Kua txob ces yeem ntau yeem qab xwb. Ces muab do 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 li no na. Yog hais tias nws saj yog qab lawm ces nchuav kiag cov nqaij liab liab paj paj yeeb no rau. Ces thaum nchuav tag cov nqaij rau ces muab zuaj li no, zuaj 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 li no kom nws thawm cov kua txob ntawd tag na yom, ces ho hlais txuj los do li no rau thiab. Yog tsis ntsim ces rau kua txob ntxiv, ces rau kiag ib qho kua tsib iab li no ntxiv thiab kom nws iab zog thiab mas thiaj li qab muaj ceem na. Cov no yog es plab nyuj xwb os. Ho cov no yog es zaub txhwb qaib thiab dos xwb, es muab coj los xyaw thiaj li qab. Thaum nchuav rau txuj lom rau tag ces muab zuaj li no, muab zuaj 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 kom nws thawm txuj lom tej tag ces thiaj qab na. Yog hais tias yus noj tau liab liab li no mas nws yeej qab tau mos dua es muab kib siav na yom. Ces ntxim qab kawg li os. Ntxim qab heev li.